Iya. Bisa dapat 50.000, Mas. Iya. Waduh, waduh. Berarti dalam jangka satu bulan bisa 1,5 juta ya, Mas? Wah, itu kalau 50.000 bisa lebih daripada itu. Mas. Ah, jangan suka manggil Mas dong. Ah. Aduh, aduh, aduh. Buset deh. Bella, belum masak nasi ya? Udah. Loh, lah kok berasnya baru ditampi? Iya nih, buat besok. Iseng nggak ada kerjaan. Bu Lela, punya balsem nggak sih? Ada, ambil aja sendiri deh. Iya. Harganya berapa, Bu? 1.500. Bu, duitnya saya taruh di atas toples. Iya. Waduh, waduh, Mas Mandra baru panen ya? Lumayan. Nih, Bo. Tumben lu, dapat duit banyak amat, Ra. Ya, cuma 32.000. Itu juga saya nariknya malas-malasan. Kalau saya rajin mah 50.000 kagak kurang kok. Segini juga udah alhamdulillah, Ra. Lu udah makan belum? Belum. Nah, gue siapin ya. Boleh, Bo. Lapar banget nih. Ntar deh, halusin beras dulu nih. Iya. Biar saya aja yang beresin, Bu. Nggak usah deh, ngerepotin. Ngerepotin. Enggak. Ya deh kalau begitu. Ra, lu Ya. cuci tangan dulu deh. Ntar aja, saya mau ngadem dulu. Iya, megang-megang balsem. Sakit. Bukan, Pak Bindo toh. Oh. Mas Mandra, ngomong-ngomong kalau narik gitu sehari dapat berapa sih? Ya, kadang-kadang nggak jelas ya. Nah, bisa 20.000 atau 30.000. Bahkan bisa mencapai 50 ribuan. Sehari? Iya. Bisa dapat 50.000, Mas. Iya. Waduh, waduh. Berarti dalam jangka satu bulan bisa 1,5 juta ya, Mas? Wah, itu kalau 50.000 bisa lebih daripada itu. Mas. Ah, jangan suka manggil Mas dong. Ah. Aduh, aduh, aduh. Buset deh. Manggil Mas kamu siapa? Manggil Mas siapa? Sore-sore udah kongko-kongko begitu. Ini Mas, namanya sama tetangga. Tetangga, tetangga opo. Kamu ngapain? Hah? Itu beras siapa? Beras Bu Lela. Bu Lela tadi minta tolong. Aku nggak ngomong sama kamu. Aku ngomong sama adikku. Ngomong? Minta maaf dah. Maaf-maaf lambemu. Seru, sana. Mas siapin makan sana. Iya sebentar, aku sudah janji sama Bu Lela loh Mas, ini berasnya. Lah kalau cuman masukin beras Mas Mandra kan bisa tuh. Apa itu? Biar, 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 biar. Aduh, aku kok mesti lupa Apa tuh? ya Mas ya. Hah? Ini berasnya Pak Bendo sebentar ya Mas ya. Iya, iya, nggak Tolong apa-apa. ya ini Iya, iya, dituangin dulu iya, ya. iya, nggak apa-apa, Mas. Aduh. Ya. Bocah iso kaya ngono. Iya ya. Iya, ya apa kamu? Nyari kesempatan dalam kesempitan. Kalau udah kecepet bibirmu bener lagi tahu rasa kamu. Iya, sombongnya, mentang-mentang punya adik perempuan, belagu lu buluk, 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 kukuk, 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 buluk. Apa? Hah? Apa? Itu paluk, paluk, paluk. Kamu ngomong apa? Paluk, palukman. Ah, tadi nggak ngomong begitu kamu paluk, paluk apa? Sumpah gue mau. Palukman. Lukman Paluk. siapa? Orang tetangga sebelah. Tadi naik koplet gue. Palukman, Palukman. Ah, alasan. Pak Lukman, Lukman lambemu kuwi. Kenapa lu? Bir temulawak, lambe jedir kaya luwak. Luwak lambene jedir. Jedir temulawak. Bulu kukuk, bulu kukuk, kukuk. Ku, bulu, bulu, ku, kuduk, kuduk, ku. Kuku, kuku, bulu. Begitulah bunyinya. Hewan yang bertanduk, hewan apa namanya? Kuku, kuku, bulu. Begitulah bu. Ngintip gua lu ya? Wah, lu anggap gua si Atun kali. Loh, kok nuduh? Awak situ yang bikin gara-gara gitu, nyanyi kok nggak genah gitu. Kan bikin perasaan orang tersinggung toh. Lah, lah, lah. Lah orang yang nyanyi lu nyuruh sewot. Lah bolehnya. Lah emang nyanyi dilarang. Yang larang siapa? Lah situ tadi. Nyanyinya coba. Kok nyanyi gak genah gitu? Nyanyi apa? Kuku kuku ruyuk, begitulah bunyinya. Tebak-tebakan ayam jago. Coba sekali lagi kukuknya. Kuku. Oh, kayak cucu jago. Hidi. Hidi hidi. Kamu tuh aku denger nyanyinya itu. Kamu tadi nggak nyanyi itu. Emang aku tuh budek apa? Lah, siapa yang kata lu budek? Lu nyesel denger kali. Lah itu. Lah, ayo. Kuku ruyuk. Lah kok kamu bisa ngomong aku salah denger? Berarti kan budek-budeknya aku toh. Lah, kagak ada. Enggak. Mas, Nunung. bisa toh, Mas? Bisa apa sih? Loh, Mas Karyo nggak bilang apa-apa toh? Maksud saya begini loh, Mas. Saya mau minta tolong sama Mas Mandra. Pak Bendot lagi sakit. Waduh. Saya kagak bisa ngobatin orang sakit mah. Emang saya dukun. Nggak ngobatin. Minta tolong Mas Mandra nganter ke dokter gitu loh. Oh, Maksud saya pakai opletnya Mas Mandra. Soalnya Pak Bendot lemes, Mas. Nggak kuat jalan. Oke. Tapi Nunung ikut kan? Lah iya toh. Oke, kalau gitu saya pakai baju dulu ya. Iya. Permisi, Mas. Galak amat. Kuku kuku ruyuk, begitulah bunyinya. Ayam bertanduk, ayam apa namanya? Pokoknya kamu ndak usah ikut ngantar ke dokter. Lu kenapa toh, Mas? Mau nganter aja kok nggak boleh. Aku kalau bilang nggak boleh ya nggak boleh. Kok aneh? Mau nganter gitu aja kok nggak boleh. Ya kalau gitu biar aku sendiri aja yang nganter. Nyunyun, Nyunyun, ah udah siap. Iya, sebentar, Mas. Yeah. Ayo. Pak Bendot sakit apa? Cuma kembung kok boleh lah. Kembung kok cuma, kembung itu ya bahaya. Mari Manyak. Iya, Bu, sebentar sama Mas Mandra. Iya, Bu. Iya. Oh iya, Maknya. Mau ngerepotin ini. Nggak apa-apa. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Pada kemana nih? Ini nganter Pak Bendot ke dokter. Baru pulang toh. Iya, tapi ntar aku mau pergi lagi. Pergi kemana? Rumah teman. Teman asal dulunya ya. Iya. Loh, kamu duduk di belakang aja, nemenin Bapak. Lah memangnya Mas nggak ikut nganter? Aku ada yang lupa, mesti ada yang diberesin. Ayo sini, pegangin. Nunung, jagain deh kesian, Iya, ntar iya. jatuh. Kak, cepetan dong, ntar keburu malam. Pegangin yang kenceng. Nak, Pegangan, Pak. Nanti kalau di jalan jangan pindah-pindah, di sini aja ya. Ya. Oh iya, Manya, saya mandi dulu. Ngapain, Bang? Lu liatnya, ngapain lu? Iya loh, lagian dari tadi gue liatin lu mondar mandir kagak ada juntrungannya. Kan lu loncat-loncat, ngapain sih lu, Dra? Olahraga, Bo, olahraga. Olahraga apaan tuh? Soalnya lu, mati dulu gue nih. Iya, namanya juga orang lagi demi, mau demi. Demi apa? Demikian. Ya, lu mah kagak tahu. Enggak pernah ngeliat orang lagi fitness. Fitness kan pakai tatakan begini. Aduh. Pok. Apa? Saya pengen ngomong. Ngomong apa? Tapi Pok jangan marah ya. Iya. Lu kesono apa? Kalau orang ngomong. Ini yang tua yang mau ngomong. Kesonoan. Ya, tibang mingser doang kesonoan. Kenapa sih? Lah malu guanya. Lah orang tua ngomong mangap di situ. Udah lu jangan ribut deh, lu ngomong apa sih lu? Ribut aja. Saya mau ngomong tadi gua jangan marah ya. Iya. Saya pengen. Pengen apa? Pengen kawin. Apa? Kawin? Kawin sama siapa? Sama si Ambar? Bukan. Ama Nunun. Nunung adanya Mas Karyo. Nah si Nunungnya mau apa kagak? Tahu, tapi kelihatannya dia mau. Lu udah nanya? Belum. Ya, pasti mau, Pok. Buktinya kemarin saya sreding dia diem aja. Mau kali. Tapi kalau dia mau, Mpok mau kan ngelamarin saya? Tapi Mpok berani ngomong, Pok. Supaya dia mau sama saya gitu. Tujuh buset, ngapain sih lu, Dul? Nonton di situ aja. Olahraga. Olahraga, lu buat olahraga, lu ngeledek gue sambil lu. Aja. Pok, bagaimana ini lamaran? Iya, gampang deh. Kasih, kawin, kawin, kawin.